29 novembre 2017, le Conseil national de transition français est à la recherche d'un compositeur de telle manière qu'un jour on puisse chanter non pas la Marseillaise, qui est un chant sanglant, qui est un chant trop dur, trop évocateur d'une période où les guerres et où la révolution avait dépassé les bornes. Donc voici, pour un futur compositeur, ce que nous avons écrit sur les référendums d'initiative citoyenne, avec au début l'illustration de ce poème. Constatation. Des députés parjurent, un gouvernement aux ordres, un président de la République, chef d'orchestre félon. Tous ont dépassé les bornes. Ils transforment la Constitution en une charte privilégiant leur caste. Ils délaissent le peuple, perturbent son équilibre et taisent la voix de la raison. Sans armes et sans travers, déraisonnable, le peuple français se doit de claironner aux quatre vents sa volonté suprême, obtenir à tout prix le contrôle des lois. Ces strophes devraient l'y inciter. Et ce chant, non pas révolutionnaire mais pacifique, s'intitule Souveraineté citoyenne. De cet ancien palais aux racines ducales, cédé par les Bourbons au marquis de Lassé, il devint le berceau d'Assemblée nationale, horrible paravent de textes et décrets. L'hôpital et Sully, d'Aguesseau à Colbert, s'est commis de l'État, immobile, impuissant, en ce temps le maudit aux multiples travers, l'innommable arbitraire revint en conquérant. Que demande le peuple aux instances suprêmes? Le droit de concourir à l'expression des lois. Par cette création et ce juste barème, la conduite de tous est de fort bonne loi. Que n'aviez-vous promis dans votre propagande, tous ces partis menteurs d'une folle espérance? Elle ravissait l'âme, sans qu'elle fût trop grande, pour ne point aboutir à folle décadence. D'un pouvoir partagé, promesse non tenue, démocratie directe ô combien désirée, vos actes et discours ne sont point parvenus à placer l'électeur à l'égal des élus. Malgré nos pétitions et toute remontrance, satires et pamphlets se mêlant à l'action, auraient dû vous pousser à l'humble repentance, provoquant de ce fait la juste rédemption. Aujourd'hui, député d'une infâme cuisine, convaincu de déni, mensonges et abus, regagnez vos pénates, lares et bassines, concoctez-vous vos plats et vivez en reclus. Le peuple est informé, fort capable aujourd'hui, et non pas pour le pire, mais bien pour le meilleur, de créer par lui seul, sans jamais un ennui, les règles et canons utiles aux questeurs. Les élus de demain, qu'ils soient sots ou mutins, ne peuvent en aucun cas s'opposer au destin. Le peuple a tout loisir d'imposer le scrutin. En toutes circonstances, il reste souverain, ne voulant point souffrir d'injustice ou de crainte,
que les référendums deviennent nos sauveurs. Ô plumes citoyens, la musique est empreinte des pleurs de nos anciens qui furent salvateurs. Merci de m'avoir écouté. Merci de propager ce poème et qu'un compositeur, qu'un musicien puisse à la fois allier musique et parole pour un profond renouveau. Wallodo. À bientôt, chers amis, et rigolons un bon coup avant de pleurer à chaudes larmes.